Tikulandireni omvera pano pa Samamveta YouTube channel ndipo mu video yathu ya msiku lero tufuna tupasireni zimene Dr. Michael Os omwe ndi mtsogoleri wa chipani cha odya zake alibe mlandu zomwe alankhula mboma la odya zache wakulya yawo afumu athu ashehe ashado MP amayi azibayi ndi azibambo choyamba ndifuna aliyense nonse amene muli apa mumve kuti kuchokera pasi pa mtima ndikuti zikomo kwambiri chifukwa cha chikondi chanu chimene mwachionesera pobwera pano. Ndimabwereza kunena kuti munthu akakupangira zabwino pa umunthu umbwezeretso zabwino. Munthu akakupangira zoyipa ingomukhululukira chifukwa nkhondo simangamuzi. Kampeni ino siyo kangana. Kampeni ino ndoyang'ana zimene zikuvuta malayi muno basi. Palibe kunena kuti kuno kuli anyamata ukabwera kunoko tikumenya. Iyayi ngati muli ndi mphamvu zomenya mumenye mitengo imene ingokwera ngati ya chita chambayi. Ngati anthu ali ndi mphamvu zomenya amenyane ndi mitengo ya chimanga imene ingokwera. Palibe zomenyana. Munthu akathamangira kumenyana kukwiya muziwe kuti basi mphamvu alibe. Ine pa 16 ndikangolowa onse akononga mboma pansisi. Onse pansisi. Ena sangamve koma inu ndikati pansisi mukumva eti. Pansisipo ndikawashula nditerere. Ndikukumbukira kuti zikakhala kuti zili bwino anakanga akuchoka akukusiyani akondwa amakusiyani mmanja mabwino nzipiche ni bali wangu mnaziwa kuti sitimenyedwa zili bwino sitinapange cholakwika koma kangoti bali mwezi gala gani ngondo zili pa nyumba basi zikatero zakati kodi zakuta chimene tifuna kukamba pano tonena kuti tingalankhule zambirimbiri koma number 1 chimene si nkhani yokambirana ndi nkhani ya umunthu. Munthu chonde jamani azidya, munthu azikhala ndi chakudya. Lero 2025 anthu tikumakhala iya tikudya palibe chakudya chikukwera mtengo zaka zonsezi. Lero 2025 dziko la Malawi ndikumalankhula za njala. Why? Chifukwa chani? Thumba la chimanga lakwera. Tsopano ngati mwakweza chimangacho chimozimozi ndikuntulusa nyumba nthawi ya mvula ndikumusiya panja azinyowa afere pomwepo. Ndiyeno nkhani yopweteka kwambiri yonena kuti chabwino njala ikanakhala kuti tonse njala ikuti pweteka chimozimozi tikanati tonse tili pa njala tipange bwanji. Nabo vana akulaga ifeyo basino tukumataya buledi. Kumataya buledi pali chilungamo? Iyayi amene zikwanyasa kwa ine kulankhulako zikwanyasa ine ndikuchokera komweko kumene tikudya mabulediko. Nje ine ndibwere pano nziti iyayi musalendaule pirirani kumapirira njala iyayi. Ukamuna munthu wanyamula katundu ndi katunduyo akumulemera ukakhala wa ulemu
umamulandira. Nenge ndikuti akulu katundu walemera ine ndialandire. Ukapanda kulanja umakanga kuti munthu osaviridwa. Kuti matoni ngambochera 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 ngambochera. Antu asianise kupochera ndi kusumula. Kwamune ndi kupochera kama kusumula iya. Sio tokodi. Etwe ziko li mwini wake ni Allah subhanahu wa ta'ala basi. Tonse amene zilingati bambo gwagula njinga ndiye akumuza munthu wina wa ntchito. Uzimtenga mwana wangayi azipita ku sukulu kapena ku madrasa. Ndiye wa ntchito uja akukwera njinga ija yekha. Ndiye azibale yake, ndiye azinzake. Mwana uja nkumaenda pasi mapazi nkumatupa. Inu mukaona musangalala. Ndikuti wese wawo asumire njinga. Akupikana asumire njinga ndikumwita na ntchito. Njinga iyi uzimukeza ndani? Mwanangu iye iyayi nabo asunu bangu achinjengo basi panjinga paja pui. Iwe mwana uja kumaenda mwana iwe mapasiwa ndi maenda pansi. Pali chilungamo? Amene yoyo mucho sanchito. Amene yo mumuza ti paulendo. Hey, ngawa kuti ukunena naye koma kunena kuti njomba mama nagula njingayi muzimutenga mwana wanga azipita ku madrasa azipita ku sukulu. Lero mwana wanga akutupa mapazi inu mukukwera njingayi ndi azinzanu mukukwera njingayi ndi abale yanu mukukwera njingayi ndi amene mwalemba ntchito. Pali chilungamo? Iyayi chimodzi dziko lino la Malawi inuyo okalamba osauka siku lokavota munapita kukavota anthu osauka kwativotera ife kwa pampando. Lero tili magalimoto tukukwera magalimoto. Amene watinga pampandoyo ndi Mulungu wakumwamba kuti tisamalire anake nonsenu muli apa. Umati wonse uli apa. Palibe amene angaline kuti wachipani kuti awa ndi anthu anga. Mmaja za chipani inu? Mmaja za chipani? Akasali ya mboma, akasali ya yawo. Wangali magambo wao. Mulibe mulandu nonse, mukudya zanu. Ndiye tikulina kuti Mulungu wakumwamba pamene watenga munthu Michael Usi khala pampando mwachisanzo. Ntchito yanga sikunjoya magalimotowo, sikunjoya kukhala ndi asilikali. Ntchito imene Mulungu andisira pampando ndiyoti ndione anake zikuyenda bwanji. Ndiye ndikaona kuti zinthu zikuyenda bwino ine ndikuti choose ndikwenda chenene ndalakwisa. Iyayi ndiye ndikangokhala kuti hayi chenene uneni libambo ne basi gamba kulya kulya udya bizafika siku la kiyama. Siku la kiyama ukaima weka takbir waikoma imene. Ndikukamba nkhani ya chakudya ndiyofunika kwambiri boma liwonesese. That is why ndikunena kuti ineyo ndikalwa mboma ntchito yanga ndikunena kuti Allah subhanahu wa ta'ala watipasa anthu awawa zimene tingathe kuchita tichite. Bali zina sizingatheke kuzikonza chifukwa choti tikukhala masiku osiriza. Zimene zozo mashehe aziyauza anthu kuti tikukhala masiku osiriza. Mitengo ikamakwera izingokwera pa dziko lapansi izikwera. Koma ntchito ya boma ndikuwapanga anthu akhali ma business, kuwapanga anthu akhali ndi ntchito kuti mitengo imene ikukwera inunso nthumba zilimo. Mtengo ukakwera inunso pachuma mukukwera. Sicho chokodi? Mulonda wachibonga amakhala pa konde apo kulondera nyumba. Kukabwera alonda amfuti umayika wachibonga umayika wachani wafuti. Chimodzimodzi amene mitengo ikukwera anthu onso nthumba musitani kodi sangana ndaule. Kukwera kwa mtengo pa dziko lapansi masiku osiriza izikwera.
koma anthuwo tipange zoti akhala ndi chani kodi ndalama. Vuto lalikulu limene lilipo simo malokhali koma kuyambira kale ndaona maboma amene amayendera ndi ilili. Anthu ambomawo akamalakwa osamanga, akamaba osamanga, ndiye amati boma ilili liba likachoka limasiya anthu wake muti amachosedwatu ndi president ndi anthu andale akupikana. President amachoka ndi ache anzache andale amachoka, koma amene anali ma civil servants oyikidwa ndi chipani chimene chocho akasasigala mboma momo mwapesa. Ndiye boma lanyuwani likabwera nawonso amapanga zawo. Sopano awa samangidwa amankhala phe kumaononga boma limene lilipolo likati lichite izi kusokoneza likachoka awa alipo awonso alipo. Ndiye muona kuti okuba boma ilo alimomo, okuba boma ilo alimomo, okuba boma ilo alimomo. Ndiye akamamangana amaziwana kuti achinjetulawo akuli azoni uwetu alire. Ndiye amatakuuzana kuti achinjirirako. Ndiye ndikunena kuti ndikalowa mboma ine ndamadala mulira dziko ndilibe anga mmene momwe akuba. Ndikalowa mboma kusesa wonse akasesedwa muona chimozi muta kuona dziko li kuti lamba kuyenda bwino. Lero tingopanga chisanzo tinati a president ine nduna ma MP tikasungidwe kina kwake tiyasiye amboma okha kuti takwira ntchito yabwino. Muona ntchito ikuyenda, muona ntchito ngani ikuyenda. Timayipisa ndi ifeyo andale wa civil servant akatapange zabwino mwe chipange chakuti chiti mtendayi. Munthu anapita ku sukulu kuti apange zabwinozo akukanika. Inu kundaga chitonombe angamuze nakanga zochita sopano mwagona ndiye lomwe nkulu valimwe lamuke nyumba ja simu ndiye wina anena kuti ayi konani ziteka ayi akamoti valimwe lamuke mukutani kodi mukuzuka. President akanena kuti mseu ukhale apopo alibe zokambirana umangidwe abesa mangewo kuchosedwa ntchito olo kudya komweku malamulo panyumba pako umangotema sima bangodya osavinira yani koma kundaga sibeka ngubira kwangotenga nyambaka kaona kudya kafinyira njira pana udye. Sopano tikuna kuti ufulu umene muli nawo umene Mulungu anakupasa na aliyense paika ziko lindilanu osamapepesa pa 16 pokavota mukufuna kuti zonyasa zonse zichoke ziko liyambe mwanyuwani limene lilibe anthu akuba kale mbomamo. Nthawi zinatu mmatenga uyu wakuba kumuyika apa kuchosa so wakuba, kuzatenga wakuba kusiya umu kuchosa wakuba uyu iyayi wakuba wokubera chikwanje ndiwobera mfuti wosoli yakuba. Ena mmati oyayi chipani chathu ichichi chachikulu chakalekale ndikwauza anzanu kuti chipani ndi chipani amayendesa boma ndi munthu si chipani chachikulu choyo. Ndile gari moto ngati iyo yayikulu yabwino wina wabwera kafsienta inu kuthamangira gari moto iyo ndiye mukasuzumira gari moto yayikulu yo mupeza driver wake amwere ukana winayo akolerwe wina ali uko taizo sakazuka mamawa ngologo na ugumire mukwera gari moto lake iyayi mukwera yaying'ono yo chifukwa chani mukafika ngani si chipani chimene mukusataka ngani ndi driver amene watuluka kuti ine ndikuyendesani bwino. Malayi muno muli mavuto ku area makuza na ku area tiyendi tionse tikapotera wakuti area yayikulu ndi nyumba mwanumo inu ndi akazi anu ndi ananu mukakhala pansi chifukwa kuchokera pano ngati mulibe blanket simakateka ku area blanket simutenga masokano blanket mukakamba kuti kodi kunyumba kwanu. Chaka chino muli ndi mwayi waukulu kuti dziko lisinthe
lisizabwererenso kupanga zonyasa uyu waberantu uyu waberantu awo nduna zikumanga nyumba zikulu ndalama azitenga kuti ayi munthu akangoti waba kumangu awo ndi kundende basi munthu akaba kwawo ndi kundende waulesi achosedwe inu lero tipali azimayi ena umpeza azimayi ali pa bedi kuchipatala ali wagona pa matress pali mikozo munthutu mayi olemekezeka wagona pa mikozo omusamalirawo ndi ochepa manesi madokotala kuti nawonso akwezedwe nawonso akayindiza bwino sakupasidwa nesi ali pa ngongole yakatapira angagwire ntchito bwino dokotala wakatapira angagwire ntchito bwino boma lisamalire manesi madokotala aphunzitsi aku primary angonyozeka koma tonse kuti tikhale panopo ni ndani maphunzitsi aku primary dziko lino tikamati dziko tikamati usogoleri ndi anthu popanda anthu ayi popanda anthu ayi mamuna wabwino onyada amanyada chifukwa cha mmene mkazi wake anake akuonekera dziko chimodzimodzi a president vice president nduna kunyada kwathu ndi mmene dziko likuonekera lero anthu ena akulephera kupanga alubaini ndalama palibe alubaini kulephera ndalama chani kodi sadaka kulibe ibe ndikuti mwana chine kuti aba sino tifatikalwese jando ali ine ndalama ndilibe chakudya kukhala kujando ndi chakudya zuwa losene mpaka na mwezi ngo azije jani hai ndiye ndo ndifuna kupempheni kuno uthenga ndikukuuzani mupite mufalise konse kuno kuti pa 16 mukandivotere cholinga chake dziko litilikonze tisuke dzikoli palibe zoti wina akanena kuti apo pakulakwika akukira president akukira president si munthu samalakwa ine si munthu sinimalakwa osaopyedwa ndi magalimoto kuchuluka chonchi olo achuluke chonchi ndimakwera mosemo ndimakwera mpando ngati galimoto ingati ine ndini mphuno ziwiri ndili miyendo folo inu ndine sitifanana ine sidwala malungo sindimva njala iyi ndi ntchito osamati iyayi a vice president a president muta kupereka ulemu chifukwa cha ulemu koma osati ulemu wa mantha ayi ena apanga mwana azikuuzani ngati chemanganya bevala ndi manganya koma manganya ndi vice president ine ndagwira ntchito kuchipatala dokotala kundisira patient ndaberekesa ana m'manja mwangamu ana mbirimbiri ena amwalirira m'manja mwangamu zinayi za umanganya ndagwira ntchito kuadira kudiyesa mdziko muno sanje tukaronga ndagulira mankhwala boma 6.4 billion ndimabwereza ndayenda maiko ambirimbiri kugwira ntchito ndi azungu manganya ameneyo kodi akamati manganya ndi chani manganya zili ngati wina amasema mpini akusema mpini ndi luso lake aliyese angasema mpini alipo ena luso losema mpini alinalo sona uja kafuna kwa kwatira osema mpini ukati osema mpini awawa kodi kusema mpini tukukwatira zikufanana zikufanana sobono alive daziwa mwana ni mama na jamanyino abana ndabijeji lamwe ndabijeji la lelo ndabijeji bali jipakulaga we abana ndabijeji la ne ndabijeji la bana ndabijeji la twali jipakulaga we undabi atujigele ulendo kumangoshi we undabi atujigele ulendo kuzanjika we bakuja wakuzanjika makono nali kuzije kwa jogo balume bakungo mali shibani ni ulobela sagule shimo bakujijogo baje ku bakuja wakumangoshi makono nali kuzije kwa jogo balume bakungo mali shibani ni ulobela sagule shimo
kuchijonga fanya kula kulila nalilaga kuzovale kwanga nambo mwenda vijeji lajo uwelo abana najenda kamuze umo najenda kamuze watubigana jemizejejo mwabwana ngajima zoni mwe abana najenda kamuze umo najenda kamuze ombigana jemizejejo oja zake ngajima zoni wala yungulumbila tijime wala yungulumbila tijime tijime ikala tambo jele cha kuchojela kulijo ni odia zake tajime Sokano alo timbane pali zina ukazio unaomati ai apapa sindidusa asiliani mai awa ndi amai azawa kuvomereza nawa awiliwa amene watu mutenge manamba lao lachisanu abwere ku nyumba kumatokoza eti chimene akubwera awa number 1 tikufuna kuti mavuto azimayi imene akuyimbira ndikumva nyimbo tikhale pansi azimayi tiyathandiza bwanji nkhani ndiyoti mapresidenti ambiri silizongerali wonse angoti ndikalowa mboma ndiza ine 16 September asanafike ndipanga chimozi chimene dziko lonse la Malawi lidziwe kuti wayambapo tu wayambapo osangoti ndiza ndikuti ukakhala kuti wakonzekera upresident umakhala ndi anzako mapresident ena maiko ena azungu amaiko ena ndiyo mauza kuti ndifuna ndiyambepo adziwe kuti inu ndiite tili limodzi Malawi timusanduza a 16 pasana kwani waile sizalengeza kuti cheusi ati mwakuti ndiye muzaziwa kuti zayambika pazikhala umboni pati bwenzi uli ninjala ine ndi ninjala ndimafuna ndimwe kafanta hapo iyayi ndikaza kukwatira zona iyayi ndiye no amayi ashado ndi njomba tabwera ndikunathu akuoneni awa simukwaziwa eya kaimana awa timango achula kuti Kapoloma boys awawa odia zake alibe mulandu kuyambira kale 2016 ikuyenda pasipasi awawa ndamenali opanga coordinate kunoko ndiye ndi mapempha zikumveka kuti ukapita kwakuti akakumenya ukapita kwakuti atakandimenya ineyo ndiye awa manena kuti akangoyerekeza ndenda kuti yayi olwabwere kunoko mwalandire chifukwa kunoko kuti tiyambe kuishosha sigwirayi tiyeni tikhale pa mtendere olo mutamba kuti apanga chani inosanani osabwezera andisokoneza kutenga upresident zikagundika zomenyana andisokoneza ndifuna ndiloye bwino ndikamange bwino ziko kwambiri chito mene ndikugwira ine kuno nkhani ya chipatala nkhani ya misewu zonse zimene si manifesto kungobwera pano manifesto kumangowerenga za chizungu za kumangowerenga ine sindipanga zimenezo manifesto yanga ndikakhala pansi pamudzi ndikumayilongosola muchichewa anthu ayimve manifesto ingakome mmaka koma ngati mboma muli anthu olakwika manifesto sichitika boma ndi chani boma ndi anthu anyamata zimene mwachita kuno mandipanga kukhala ndi chisoni chachikulu mtima mwanga chifukwa ndikuti ona ndi anyamata kundiimbira kundikondwerera ndapangira chani sinapangikira kalikonse mwangosonyeza chikondi ineyo ashado anu akabwera akulongosolerani ashado zija kuti kubwera panopa kandalama apapa kubwera wina zimene zijazo zopangisa usiru mulandire kanu muzipanga business muzija zanu msakaye ndi mulandu nkhani ya mapassport
mapasipoti andakuyendera mapasipoti zimene zikandikangolowa mboma zatha. Ganya mapasipoti ikuvuta chifukwa chani? Ndikuziwa ineyo. Mapasipoti munthu kuyendera pasipoti miezi 3 eyayi network iyi oyayi zavuta. Pasipoti munthu wakwawo ku Malawi akulepera kupeza pasipoti. Mukandisankha ineyo ndikuziwa pokakodola, ndikuziwa chikuchitika ndi chani. Ndimene kuti nakuti mmene ndikuti inu tandisankhani muone amene akutukwa ndo kwambiri, amene akudedwa anthu akuziwa kuti nakuti ndikakalowa sindimakafunsa kuti kodi chikuchitika ndi chani. Ndikangofika zingoti wao ndi apo gwe anjala mwe mtame pasi mwe njalo kumangu enu mwe kwachi kwenu mfa ndikuziwa zikulani kodi zikuchitika. Abale ndi alongo, ineyo ndathokoza kwambiri. Pa 16 uthenga umenewu yenda nawo ndi konseku mukandivotere. Ziko iyi likhale m'manja mwanu, anthu agwire ntchito. Tili ndi nyanja zambirimbiri kunoko, nsomba zikudula, nsomba sizikupezeka. Chifukwa chani? Shuga akudula. Kaya Kamuzu kampani nali imodzi, lero makampani 3. Shuga akudula, shuga akusowa. Iyayi sikudana ndi munthu koma tikonze zimene ziliyenera kukonzedwa. Allah subhanahu wa ta'ala akudaliseni ndithu nonse mukayitendere wa Mulungu. Zikomo kwambiri. Uku ndiko kulankhula kwa Dr. Michael Us pamene amachititsa msonkhano mboma la Mangochi. Ndipo ngati mwayikonda video chita like komanso subscribe kuti tithenso kupasirani ena mwa mavideo omwe tikhali kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.